Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫӑлкуҫ тавра ҫут ҫанталӑк паркӗ. Элӗк районӗнчи Татмӑшсем этнокомплекс ҫӗклеме тӗллев лартнӑ. Ача-пӑча кӑларӑмӗсен пуласлӑхӗ пур. Хыпар издательство ҫуртӗнче ҫамрӑк корреспондентсен слечӗ иртрӗ. Тӑхӑнма юраман пушмак. Ылтӑн алӑллӑ Радик Смирнов ӗҫӗсем тӗнчипех сарӑлаҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чулхула чукун ҫулӗн пуҫлӑхӗпе Анатолий Лисунпа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ канашлура Раҫҫей чукун ҫулӗн тӗрлӗ тӑрӑхри тытӑм аталанӑвне тишкерчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем ҫулсеренех ҫуллахи хӗрӳ тапхӑр умӗн пулса иртеҫҫӗ. Ку вӑл канма каякансем тата сад-пахчана хулаҫум пуйӑсӗпе ҫӳрекенсем йышланнипе ҫыхӑннӑ. Тӗрлӗ ыйтусене ҫийӗнчех уҫӑмлатни ҫулҫӳревре кӑлтӑксем сиксе тухасран сыхлать, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсене те палӑртрӗҫ паянхи тӗлпулура. Чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – чукун ҫулпа автомобиль тата ҫуран ҫӳрекенсен ҫулӗсем хӗресленнӗ вырӑнсенче фото тата видеокамерӑсем вырнаҫтарасси. Чӑваш Ен экономики те Раҫҫей чукун ҫулӗсем компанипе тачӑ ҫыхӑннӑ. Республикӑри предприятисенче ҫӗнӗ вакунсем кӑлараҫҫӗ, киввисене юсаҫҫӗ. Ҫитес ҫул пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫула тума пуҫласан хутшӑнусем тата та тухӑҫлӑрах пулмалла. Шупашкар районӗнчи «Прогресс» хуҫалӑх сысна ӗрчетес енпе тимлет. Ҫулталӑкне кунта 11 000 пуҫ ӑратлӑ выльӑх самӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗр ӗҫӗнче те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ кунта. Паян хуҫалӑх уй-хирӗнче куккурус акаҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн ҫак культурӑна тепӗр хут чӗртсе тӑратма шут тытнин сӑлтавне пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсен пуҫламӑшӗнче пирӗн ҫӗршывра куккурус лартса ҫитӗнтерме тытӑннӑ. Хуҫалӑхсем тупӑш ӳстерес тӗллевпе ҫак культурӑна чылай ҫӗрте ӳстернӗ. Вӑл шутра Шупашкар районӗнче те. «Прогресс» хуҫалӑх темиҫе ҫул каялла вара иртнӗ ӗмӗрӗн варринче пысӑк тухӑҫпа савӑнтарнӑ культурӑна тепӗр хут пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Кӑҫал ӑна 208 гектар акма тӗллев лартнӑ. Александр Ефимов тракторист ӗҫтешӗпе талӑкӗпех ҫак ӗҫре тимлет. Халь ак куккуруспа куккурус акатпӑр икӗ сменӑпа. Икӗ сменӑпа ҫиччӗпе ҫиччӗ хушшинчен хушшинче 12 сехет ӗҫлетпӗр. Ҫанталӑкӗ парать. Дай бог, конечно, веҫ акса ҫителкересчӗ. Тракторсене те, ытти техникӑна та ҫулсеренех хуҫалӑхра ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ, ун пахалӑхӗ ҫакӑнтан та чылай килни ертӳҫӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Итали ҫӗршывӗнче шухӑшласа кӑларнӑ ҫак техникӑна хуҫалӑхра 3 ҫул каялла туяннӑ. Кунта харӑсах ҫур тонна удобрени, тепӗр 400 килограмм куккурус вӑрлӑхӗ кӗрет. Вуниккӗмӗш ҫул канмалли кунсемсӗр, хӗлле те, ҫулла та, уявсенче те Василий Яковлев «Прогресс» хуҫалӑхӑн тилхепине ҫирӗп тытса пырать. Ҫӗр ӗҫӗнчи мӗнпур вӑрттӑнлӑха пӗлсе ҫитнӗскер пӗтӗмпех хӑй тӗрӗслесе тӑрать. Ҫитӗнӳсемпе мухтанма юратманскер аталану ҫулӗ пӗтӗмпех хамӑрӑнтан килнине палӑртать. Ҫӗр пӗтӗмпе лаптӑкӗ 1674 гектар, и вӗсенчен 1300 эпир тырӑ акатпӑр. Тырӑ кӗрхи тырӑсем акӑ пирӗн халь кунта курӑнса тӑрать. 405 гектар, 205 гектар кӗрхи ҫурхи тулӑ акатпӑр и 700 гектар акатпӑр урпа. Куккурузӑн Фалькон, Приокский, Мальтон сорчӗсен тухӑҫлӑхне «Прогресс» хуҫалӑхра пӗлтӗрех палӑртнӑ. Кӑҫалхи ҫураки иртнӗ ҫулхинчен каярах пуҫланчӗ пулин те ӗҫсене ҫитес кунсенче ҫӗр типсе кайиччен пӗтӗмпех вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пуласлӑхра вара куккурус культури агропромышленность комплексӗн тытӑмӗнче хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне тупасса ӗненеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Шупашкарти Красин урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртра пурӑнакансем лифт ӗҫлеменнипе час-часах нушаланнӑ. Тӑххӑрмӗш хутра пурӑнакан ватӑсемшӗн вӑл уйрӑмах йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Ҫивӗч ыйтӑва республика нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан фонд татса панӑ. Ҫак кунсенче 142 хваттерте пурӑнакан ҫӗнӗ лифтлӑ пулнӑ. Юрлакан лифтпа эпир те паллашрӑмӑр. Красин урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫурта 32 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа вӑл самаях кивелнӗ. Юлашки ҫулсенче кунта пурӑнакансем лифт ӗҫлеменнипе тӑтӑшах нушаланнӑ. 30 ҫул нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакан Валерий Алексеев каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ лифт лартса парасса ватти те, вӗтти те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Телее пурнӑҫлама нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан республика фончӗ тӗрлӗ аукционсене хутшӑнса укҫа перекетлеме пултарни пулӑшнӑ. Пӗлтӗр шыв тытӑмне улӑштарма, ҫурт тӑррисене юсама палӑртнинчен сахалрах укҫа тӑкаклама май тупнӑ кунта ӗҫлекенсем. вӗсем. Ҫапла майпа тӗп хула шайӗнче усӑ курман 145 миллион тенкӗ укҫа юлнӑ. Ӑна йӑлтах лифтсене ҫӗнетме янӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ 18 ҫуртри 81 лифта улӑштарнӑ. Сӑмах май, паянхи лифтсем унчченхинчен самаях улшӑнса тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗ шанчӑклӑ, хӑвӑртлӑхӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Пӗр ҫеккунтра пӗр метр хыҫа хӑварать. Хӑпарса анакан халӑха юрӑ-кӗвӗ хавхалантарать. 142 хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансене лифтпа тивӗҫтерме пурӗ 1 миллион та 670 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, Красин урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртра яваплӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсакан республика фондне вӑхӑтра укҫа яраҫҫӗ вӗсем. Ҫавна пулах ҫӗнӗ лифта тивӗҫнӗ те. Пурӗ вара республикӑра пӗлтӗртенпе фонд укҫипе пӗр пин ытла ҫурта ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама 2 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫалхи тӗллевсем те пӗчӗк мар. Нумай хваттерлӗ 252 ҫуртра пурӑнакан 22 пин ытла ҫын пурнӑҫ условине лайӑхлатмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Пӗчӗк мӑйӑрӑн тӗшши тутлӑ тенӗ халӑхра. Ҫапла кашни пӗчӗк ялӑн хӑйӗн шӑпи, хӑйӗн илемӗ. Элӗк районӗнчи Тури тата Анатри Татмӑшсен ҫакӑн пек вырӑн Атӑк ҫӑлӗ шутланать. Ялти ҫынсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх шывӗ кунта хӗлле шӑнмасть, ҫулла типмест. Атӑк ҫӑлӗ таврашӗнче халӗ этнокомплекс ҫӗклеме шутланӑ. Пуҫаруллӑ ял-йыш патӗнче хӑнара Татьяна Раевская корреспондентпа Борис Андреев оператор пулса курчӗҫ. Ефремкасси ял тӑрӑхӗнче ҫӑлкуҫ чылай. Анчах та Атӑк ҫӑлӗ патӗнчен халӑх татӑлма пӗлмест. Архив докуменчӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх шӑпах ҫакӑнтан Татмӑш ялӗ пуҫланса кайнӑ. Шывӗ те кунта сӑваплӑ шутланать. Сӑваплӑ пулнӑранах ӗнтӗ ҫӑлкуҫ патне татмӑшсем ҫеҫ мар, юнашар ялсенчи ҫынсем те килсех тӑраҫҫӗ. Куҫҫуль пек таса та тӑрӑ шывӑн пахалӑхӗ пирки пӗрре те иккӗленмелле мар. Ӑна Хусанти лабораторире те тӗрӗсленӗ. Шывӗ пур енчен те шыв пахалӑхӗ питӗ лайӑххине палӑртнӑ лаборатори исследованийӗсем хыҫҫӑн. Атӑк ҫӗрне ҫакӑнта эп астӑвассах ача чухнех чӑвашсен йӑлипе Татмӑш ял тӗпӗнче аялта пысӑк тарӑн ҫӑл пурччӗ вӑл, типсе лармастчӗ нихҫан та. Ҫавӑнта шӑрӑх ҫулсем пӑтӑ пӗҫеретчӗҫ, пӗтӗм халӑх пухӑнса. Пӗрле пӑтӑ пӗҫерсессӗн кайран унта асӑннӑ хыҫҫӑн яланах Атӑк ҫӑлӗ патне ҫакӑнта пухӑннӑ. Пӗтӗм ял халӑхӗ пухӑнса тепре кӗлтунӑ чӑваш туррисене те. Эп астӑвасса нихҫан та тепӗр кунне ҫумӑр ҫумасӑр пулман. Асӑннӑ вырӑна пулас ӑрусем валли упраса хӑварас тӗллевпе Атӑк ҫӑлӗ этнопарк йӗркелеме шутланӑ. Ӑна пуҫарса яраканӗ Тури Татмӑшра ҫуралса ӳснӗ хастар Альберт Сергеев. Пирӗн ялтан пуҫланса кайнӑ Канаш тӑрӑхӗнчи татмӑшсем те, Канаш тӑрӑхӗн татмӑшсем, Канаш тӑрӑхӗнчи татмӑшсенчен Патӑрьел татмӑшсем пулса кайнӑ. Вот пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ҫак виҫӗ район татмӑшӗсене пӗрлештерсе вот ҫакӑнта пуҫтарӑнса палӑртса хӑварасси. Мӗншӗн эпир ҫына тӑватпӑр ӗнтӗ? Чӑнах та ҫак пек лайӑх вырӑна пирӗн, сӑваплӑ вырӑна пирӗн илемлӗ тытмалла, ӑна благоустроить тумалла, илем кӗртмелле. Халӗ пирӗн ятарласа тунӑ сайт пур контактная группӑра ӗнтӗ. Эпир унта хамӑр ӗҫе ҫутатса пыратпӑр, веҫех пӗтӗм ӗҫсене кӑтартса пыратпӑр. Этнопарка малалла аталантарас тесе татмӑшсем тата нумай ӗҫ-пуҫ тума палӑртнӑ. Малашне кунта часовой та, шыввалакӗ те пулӗ. Кун валли, паллах, нухрат кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулта патшалӑх программине хутшӑнса пулӑшу илессе шанаҫҫӗ вӗсем. Унччен вара хӑйсем мӗн тума пултарнине пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Йывӑҫсем лартнипе танах тавралӑха тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, мӗнпур ӗҫе вара пӗр ҫемьери пек килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл пурнӑҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Иртнинчен малашлӑха кӗпер хывать астӑвӑм. Ҫӗршыва хӳтӗлесе, тӑван-пӗтене сыхласа, пуласлама ирӗклӗ пурнӑҫ халласа хӑварнӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин салтакӗсем халӑхӑн синкерлӗ историне хӑйсен юнӗпе ҫырса хӑварнӑ. Шывра шӳмен, вутра ҫунман, ҫӗрте ҫӗрмен паттӑрсен ячӗсене Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн вӗренекенӗсем шыраса тупнӑ. Вӗсен хыҫӗнче Смоленск, Калуга, Ленинград ҫӗрӗсем. Пуҫ хунӑ асаттесен ҫулне йӗрлесе килнӗ ҫамрӑксем хӑйсен кӗске ӗмӗрӗнче вуниккӗмӗш хут паттӑрлӑх вилӗмсӗррине ӗнентереҫҫӗ. Салтаксен 73 ҫул каяллахи тӗслӗхӗпе вӗсем те йӗпе-сапара, выҫӑлла-тутӑлла ҫав вӑрҫӑ хирӗсенех сухалаҫҫӗ, тарпа шӑвараҫҫӗ. Икӗ эрнене тӑсӑлнӑ ҫул ҫӳревре Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсен ретӗнче ҫапӑҫнӑ 18 паттӑр ӳтне тупнӑ. Вӗсен ҫумӗнче ҫапӑҫу хатӗрӗсем, хӗҫ-пӑшал арканчӑкӗсем, харпӑрлӑхра пулнӑ япаласем. И иногда так досадно получается то, что мы находим. Тепӗр чух питӗ кӳренмелле пулса тухать-ҫке. Салтакӗ пур, шӑмми тӗрӗс-тӗкелех, анчах ҫумра ятлӑ медальонӗ, кашӑкӗ е апат хуранӗ те пулин ҫук пулса тухать. Ятсӑр юлать ҫав салтак. Ун ятне, шывне пӗлнӗ пулсанах тус-тӑванне тупса пӗлтерсен тепӗр шӑпа уҫӑмланӗччӗ. Хурлӑхпа савӑнӑҫ алла-аллӑн ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак шыравсенче макӑракансем те, савӑнакансем те пур теҫҫӗ астӑвӑм вахтине ертсе пыракансем. Кашни тупӑннӑ салтак уйрӑм шӑпа, уйрӑм истори. Ӑна тӗпчеме тытӑнсан, хӑрушӑ вӑрҫӑ нушине чухлама пуҫласан ирӗксӗрех чун тӑвӑнса килет теҫҫӗ ҫамрӑксем те. Пулни-иртнине улӑштарма ҫук. Паянхи тата ыранхи куна вара тӗрӗс ҫулпа яма пулатех. Пуҫтарнӑ экспонатсенчен кӗркунне тӗлне музей йӗркелесе ҫитерсен, ӑна курса ҫак ачасем пекех ыттисем те тӑнӑҫ пурнӑҫ хакне пӗлсе ҫитсен. Хыпар издательство ҫуртӗнче чӑвашла ҫырма юратакан ҫире яхӑн ҫамрӑк корреспондент пухӑнчӗ. Калем ӑстисем ача-пӑча хаҫат-журналӗпе туслӑ шкул ачисене чысларӗҫ, ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Ҫамрӑк хаҫатҫӑсен йышӗнче Чӑваш Енри тата кӳршӗлле Тутарстанри Ҫӗпрел районӗн хастарӗсем пулчӗҫ. Ӗҫлӗ уява Хыпар хаҫата никӗсленӗ Николай Никольский ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Хыпар издательство ҫурчӗ паянхи кун ача-пӑчапа яш-кӗрӗм валли виҫӗ кӑларӑм хатӗрлет. Тантӑш хаҫатпа Тетте тата Самант журналсем. Тантӑш эрнесерен тухса тӑрать. Кунта шкул ачисен пурнӑҫӗнчи заметкӑсем, сӑвӑ-юмах, усӑллӑ сӗнӳ-канаш пичетлеҫҫӗ. Хаҫата ҫырса тӑракансем слетра чи кӗтнӗ хӑнасем. Тантӑш, тантӑш ҫеҫ ялан ырӑ ҫутӑ санпала. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, вӑл Тантӑш хаҫат 1931 ҫултанпа тухса тӑрать. Кашни ҫулах лауреатсене паллӑ тӑватпӑр. Ытти ҫулсенче пӗрер лауреат пулнӑ пулсан, кӑҫал эпир ҫӗнӗлӗх кӗртрӗмӗр, виҫӗ лауреат палӑртатпӑр. Наци кадрӗсемпе ыйту вӑрттӑнлӑх мар, питӗ ҫивӗч ыйту тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене пӗчӗкренех хатӗрлемесен малашне ку ыйту тата ҫивӗчленме пултарать. Уявра хаҫат-журналпа тачӑ ҫыхӑну тытакан ачасене тӗрлӗ викторинӑсемпе симӗс тавралӑх сӑнӳкерчӗк конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Ульяна Андреева пиллӗкмӗш класра ҫеҫ вӗренет. Шкулӗпе те хаҫата ҫырассипе ӑна ҫитекенни ҫук. Эпӗ Тантӑш хаҫата ҫырма юрататӑп. Час-часах хамӑн шкул пурнӑҫӗнчен ҫыратӑп. Пӗррехинче эпӗ хӗрача ҫинчен, пирӗн класри хӗрача ҫинчен статья ҫыртӑм. Ун ҫуралнӑ кун пулнӑ. Эпир ӑна тӗрлӗ парнесем парнелерӗмӗр. Мана, мана ку уяв питӗ килӗшрӗ. Пӗрремӗш хут слет 2014 ҫулта иртнӗ. Ун тымарӗ вара ӗлӗкренех пырать. Хальхинче пулас калем ӑстисене пичет кӑларӑмӗсен аталанӑвӗпе, информаци тӗсӗсен уйрӑмлӑхӗпе, сӑнӳкерчӗксен пӗлтерӗшӗпе паллаштарчӗҫ. Ача-пӑча кӑларӑмӗсен пуласлӑхӗ пур, шанса тӑраҫҫӗ журналистсем. Интернет ресурсӗсем ытларах вӑй илсе пыни май хаҫатсене интересленекенсем сахалрах теме пулать, анчах та ку тӗрӗсех те мар пуль. Ачасем интересленеҫҫӗ. Паянхи кун та журналистикӑна вӗренме каяс, хаҫат ӗҫӗпе ӗҫлес текенсем нумай пур вӗсем. Слет ирттерес йӑлана тавӑрса малашне ачасене ҫакнашкал пултарулӑх лаҫҫине час-часах пухма шутлаҫҫӗ хаҫатра ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юрий Марков. Юратнӑ ӗҫ ывӑнтармасть, чун киленӗҫӗ пулса тӑрсан ун йывӑрлӑхне те, кӑткӑслӑхне те хӗвелҫаврӑнӑш тӗшши пекех шӗкӗлчеме тытӑнатӑн. Вара ун тивлечӗпе пулса тухнӑ япаласен шутне те ҫухататӑн. Шупашкар хулинче атӑ-пушмак тӗплекен Радик Смирнов ӑста та ҫавӑн пекех. Ун пухмачӗнче те пин те ытларах сӑнтали, тухли тата ҫӑпата. Ҫӗвӗҫӗпе йывӑҫ касакан ҫемйинче кун ҫути курнӑ Радик Смирнова ача чухнех куршанак ҫыпӑҫнӑ. Апла пулин те ашшӗ-амӑшӗнчен пурнӑҫра пуринчен ытла алӑ упрамалла тенине вӑл чылай кайран ӑнланса илнӗ. Хӑй ӗҫленӗ атӑ-пушмак фабрики пӑчлансан 90-мӗш ҫулсенче ӑна шӑпах юратнӑ ӗҫӗ ҫӑлса хӑварнӑ та. Паян журналистсене унпа пырса калаҫма ҫӑмӑлах та мар, ҫын ҫине ҫын килет. Ку мастер патне уже хам та астумасть миҫе ҫул ҫӳреп. Вӑл сире тӗплӗ тӑвать хӑйӗн ӗҫне, сире надежно. Ун пек мастер хулара, наверное, ҫавӑн пек лайӑх ӗҫлекенни тупаймастӑп. Хулан тӗрлӗ кӗтесӗнчен ахальтен килмеҫҫӗ ун пата. Юратнӑ ӗҫне куҫ хупса тума пултараканскер ҫӗр ҫывӑрмасӑр ҫакӑн пек ал лаппине вырнаҫакан пушмаксем ӑсталать. Интернет пулӑшнипе ӑста чӑваш пирки пӗлнӗ пуянсем ятарласа ҫакӑн пек чаплӑ та илемлӗ пушмаксем тума ыйтса яраҫҫӗ. А ку Вологда кайнӑ. А ку модель ман Кострома кайнӑ. А ку Тель-Авив каять, Израиль. А ку модель каять ман Дрезден, Германия каять. Анаконда ҫӗлен тирӗнчен ҫӗленисем, чӑваш тӗррипе эрешленисем, Раҫҫей илемӗллӗ пушмаксен ушкӑнне Ҫӗрпӳ таврашӗнчен тухнӑ ӑста тата та йышлантарасшӑн. Ӳнерпе графика факультетӗнче вӗренекен тӑван хӗрӗ ӗлкесемпе тивӗҫтерсех тӑрать. Раҫҫей хӳттинче Чӑваш Республикине палӑртаканни те кӗҫех сентресене пуянлатӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енре мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртет. Физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кун республикӑри спорт лапамӗсем тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал акци республикӑра уйӑхсеренех иртет. Физкультурӑна юратакансем валли спорт керменӗсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли массӑллӑ мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Кашни ҫын спорт тӗсне хӑй кӑмӑлӗпе суйлама пултарать. Пӑр лапамӗсенче конькипе ярӑнма та, бассейнсенче ишме те, тренажер залӗнче кӗлеткене ҫирӗплетме те. Сӑмах май, паянхи кун Чӑваш Енре 4000 яхӑн спорт сооруженийӗ ӗҫлет. Шӑматкун хӑш кермен еплерех йӗркепе ӗҫленине тӗплӗнрех республикӑри спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.